Detectives hanes. Eisiau darganfod y newid ar datblygiadau a fi mewn cludiant ar y tir ers amser y Bobl Gynharaf. Nhw ani. Gallu dysgu popeth am bob ffordd wahanol o gludo ar y tir. Byddwn yn gofyn i chi wneud eich gwaith archwilio neu eich gwaith ymchwil eich hun. Ar y ffynonellau y gallech chi ei defnyddio yn y restr uchod. Am rai eraill, marciwch unrhyw ddyddiadau pwysig ar eich llinell amser. I bropiwch llinell amser, cliciwch yma. O hanesydd da, rydych ofyn ac ateb cwestiynau. Yn yr archwiliad hwn, mawr y byddwn yn ceisio ateb yw sydd ar y tir wedi newid ar datblygu ers amser y Bobl Gynharaf. Geiriadur i ddarganfod beth yw ystyr newid a datblygu. Pennwch fel dosbarth, beth mae'r geiriau hyn yn ei feddwl. Chi'n cofio bod haneswyr da yn gofyn ac ateb cwestiynau? Pa cwestiynau ydych chi eisiau gofyn? Yma i brintio taflen cwestiynau ac atebion. Cwestiynau, a dewiswch y rhai gorau. Ceith ateb wrth i chi wneud y weithgareddau. Diddorol am hanes, yw haneswyr yn aml yn anghytuno am y pethau a ddigwyddodd yn y gorffennol. Pan ofyn i chi a'ch ffrindiau benderfynu rhywbeth, efallai bod gennych chi syniadau neu wybodaeth sy'n wahanol i'ch gilydd. Efallwch wybodaeth wahanol mewn gwahanol ffynonellau hanesyddol. Chi wedi benderfynu beth yw eich barn chi pan fyddwch wedi edrych ar yr holl dystiolaeth sydd gennych. Hefyd yn ceisio ateb cwestiynau pwysig eraill am newid a datblygu, fel i cludiant ar y tir wedi datblygu'n raddol dros amser, beth y newid mwyaf mewn cludiant ar y tir, hyd y by'r newidiadau mwyaf mewn cludiant ar y tir. Gallwch chi feddwl am ragor y gwestiynau fel y rhain. Beth am ysgrifennu'r cwestiynau a'i hateb, ar ôl i orffen archwilio?